Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Mangrugi ti kalendaryo, dagiti ramrambak ti pamati tayo, ti umuna a Domingo ti Adviento. Sanganan tayo, dagiti bagbagi tayo, agbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo ang makiranod, kadagiti na santoan a misteryo. Agkompesarak iti Diyos ama nakabalin amin, ken kadakayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko unay. Isong agpakpakaasyak ken Santa Maria, agnanayon a Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kadakayumet kakabsat, tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kasya na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumararag tayo. Manakabalin amin a Diyos, ipaimukad kadagiti mamatikan ka, ti umiso a panagnakam, tapno sabtenda ni Kristo, babaan dagiti na inseng patan nga aramid, iti kasta maikaridan to agtagikwa iti pagarian ti langit. Dawata mi reto igapu ken Hesu Kristo anak mo ket Apo mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyeg ti Espiritu Santo, Dios iti agnanayon ngawan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kinuna ti Apo, dumtengen ti tiyempo apanang tungpal ko iti karik kadagiti Israelita ken kadagiti Hudyo. Iti dayta a tiyempo, ikakto ni David iti pudno kapututan na. Aramiden nanto tinaimbag ken nalinteg iti entero a daga. Intun dumteng dayta a tiyempo, maispalto dagiti tattao ti Huda, ket agbiagto as itatalged dagiti umili iti Jerusalem. Daytoy ito ti panaganda iti nasyon ken syudad da. Insalakan na tayo ti Apo. Ti sao ti Apo. Iyabkas ko ken ka, o Apo, ti kararag ko. Isurum kanyak dagiti daldalan mo, o Apo. Wen, ipakaammom ida kanyak. Isuro nak nga agbyag kas mayan nurot
iti kinapudnum, ta sika ti Diyos ang mangisalakan kanyak. Nalinteg ken naimbag ti Apo, isuro na dagiti managbasol iturumbeng apag naanda. Iturong na dagiti napakumbaba iti nalinteg adalan, ket isuro na ida iti pagayatan na. Iti ayat ken kinapudno, idalan na ida dagiti amin ang mga nurot iti tulag ken bilbilin na. Gagayem ti Apo dagiti agtulnog ken kuana, ket pagtalgedan na kadakwada ti tulag na. Ti maibasa na adaw iti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Padakelen kuma ti Diyos, ti panagayat yu iti tunggal maysa ken kadagiti amin at tattaom. Ket dumakkel kuma akas iti panagayat mi kada kayo. Iti kasta, papigsaen tu dagiti puspuso yu. Ket nananay ken nasantuan kayto iti matang ti Diyos. Ama tayo inton umay ni Apo Jesus agraman dagiti tattao na. Kamaudyanan na kakabsat. Nasursuro yu kada kami no kasano ti panagbiag nga makayayo iti Diyos. Ngem tinagan ni Apo Jesus. Idawat ken igunam-gunam mi kada kayo apaspasaya tenyo pay. Taam mo yun, dagiti alalagaden ngented mi kada kayo ngagapo ken ni Apo Jesus. Ti sao ti Apo. Agsao ka, o Apo, dumdumeng tuyadi pen mo, at daken ka, dagiti sao amakan, eti ananay. Sao amakay eti agnanayo nga biyak. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Addanto pagilasinan amakita iti init, iti bulan ken kadagiti bituen. Dito'y daga masikuranto dagiti nasyon, gapo iti buteng da iti daranudor ti baybay, ken kadagiti dalluyon. Matalimu daw to dagiti tattao iti buteng da, ngagpaspasungad, iti mapasamak, iti entero alubong, tadinto agsusurot ti urnos dagiti panakabalin ti tangatang. Kalpasan na agparang to ti anak ti tao nga umay iti ulep ken naindaklan na panakabalin ken dayag. Inton mangrugi dagitoy a mapasamak, tumakder ken tumangad kayo ta asidegan ti panakaisalakan niyo. Annadan niyo dagiti bagiyo, amangan numalmes dagiti puso yo iti nalabes a panagbusog ken panagbartek ken kadagiti pakasikuran ti biag. Amangan lakit dino dumteng akellaat day tangal daw kada kayo. Ta umay to akas lamay sa apalabog
kadagiti amin at tao dito'y daga. Agsipot kayo, ket Diyo sardengan ti agkararag. Tapno at danto na ananay akiradyo nga agibtor kadagiti amin na mapasamak. Kanagtakder iti sangwanan ti anak ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayayatek, kakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Ti panangrugi, ti baro a kalendaryo, mangrugimat, ti panagamamiris tayo, may papan iti napalabas, iti masakbayan, kan iti agdama. Ti Advento, naggapo iti balikas nga Latin nga Adventos, nga ti kaipapananaket idadateng, iyaay, isasangpet, isasangbay. Siya sino? Ti umuna nga anag na dati nga Adventos ket pananglagip iti napalabas, daydi imuna nga yaay. Imay ti anak ti Dios nanumo si papakumbaba nagbalin a tao. Imay iti lasag naglasag karne. Imay nga makita naragsak tay nga manglaglagip nakaayayat nga inururay iti kasasaad ti tao nga agururay tinamnama na tapno maispal tapno dumteng ti biag sipnget ken patay ti pinataod ti basol dadan ken Eva ket iti dadateng ti anak ti Dios nagtutok natay ket nagungar umay tumanen daytoy ti may kadwa nga anag daytoy nga Adbiento ororayan tayo ti may kadwa nga yaay ti Apo agsagsagana tayo iti may kadwa nga yaay nan tumanen ti panagsublina. Imay idin, umay tumanen. Inladawan ni San Lucas, umay iti ulep ken naindaklan apan nakabalin ken dayag. Umay asigo gloria. Numay nakanomnom mo iti damo, umay sidadayag ken sigo gloria iti masakbayan. Numay nga silalasag iti damo, umay tumanen ngem iti espiritu. May katlo nga iyaay. Umay ti Apo iti naldaw-aldaw a panagbiag tayo. Kadagiti paspasamak ti panagbiag tayo. Umay adda ibagana adda mensahe na. Tunggal agrambak tayo tinasanto na misa. Iti misteryo umay babaan ti senyal ken simbolo. Lasag idi imay nga immuna. Spirito intuno agsubli. Iti masakbayan. Iti agdama, babaan kadagiti misteryo, umay nga rod babaan ti simbolo ken senyal. Senyal, ti may basa ken ti agibasa, makisasao ti Apo. Senyal, iti tinapay ken arak, umay kadatayo, dayta nga tinapay ken arak, agbalin nga iso nga mismo ti Apo, si Dios, si kakararwa, iti langa, ti tinapay, umay kadatayo ni Apo Isus. Babaan ti misteryo umay kadatayo. Umay kadatayo babaan iti panagkatipon-tipon tayo itinagan ti Apo. Ada kadwawon no tallo nga matipon-tipon itinagan ko adda akto kadakwada adda ti Apo. May kapat umay ti Apo babaan iti ministro na ti padi nga naordenan napusgan agbaling nga simbolo ti Apo ni Jesus nga nagungar. Isimbolo ti padi nga mangidaulo iti panakairuknoy daytoy nga ramrambak upat nga kaadda sao maibasa tinapay ken arak agbaling nga bagi ken darana tattao nga natipon-tipon gimong ken ti padi umay ti Apo kadagitoy nga Adventos Adbiento nga iyaay ti Apo agsagsagana tayo. Maysa, daytoy corona ti Adbiento, corona dayta
nagbubukol, adda korona nga nagbubukol, awan ti punganay na, awan ti gibus na, kasla singsing, adok pata kandela, ti upat nga Domingo ti Adbiento, adda maris na nga violet, di may sa pink, yay violet ket maris ti panagpenitensya, panagbabawi kadagiti basbasol, panagsubli iti Apo, jay pink, naparanyag ken naparagsak nga violet, nga ti anag na ket addaragsak, ti panagururay tayo, agsipod ta sigurado nga dumteng, umay, dahito nga ururayan tayo. May 4 nga Domingo da jay, nagbalin nga pink, sigurado nga umay, tururayan tayo. Dahito iti adal, ti Adbiento, dahito iti anag, ti Adbiento, tunggal misa tayo kada jemet, di napalabas, di umayto, ti agdama. Tigiti pakaseknan, ti biag tayo, iti agdama, umay, makisao, idalan na tayo. Ti libro ni Propeta Jeremias, nangagan tayo, dayay nga naglaok nga tarigagay ken pampanunot ni Propeta Jeremias, dumtengen ti tiyempo, tungpalakon ti karik, kuna ti Apo, ikakto ni David ti pudno a kapututan, aramidin to ti naimbag ken nalinteg, inton dumteng dayta nga tiyempo, maispalto ti Huda, agbiag to nga sidatalged ti Jerusalem. Ti panagan danto iti dayta nga syudad, insalakan na tayo ti Apo. Makita tayo nga, napno iti namnama. Apay nga green, ti kolor da jay nga korona ti Adbiento, napno tayo iti namnama. Nga iti agdama, anyaman dagiti makapaupay nga kasasaad. Agyaman tayo barbaring inot nga sumubli, dagiti nakairwaman tayo nga gagangay nga kasasaad ti biag tayo. Nga nagbalbaliw ngam adumat ti bati na nga adal, daytoy nga pandemya. Tinamnama nga iti baet ti pandemya, tinamnama nga iti baet ti aglabong-labong nga lobong ti politika, ada lata patauden na nga imbag ken saya at kuma iti panagbiag tayo. Dayta, nung kitaan tayo dagiti bukod tayo nga pakarikutan, ket di may kadwa nga maibasa, mangted lata tinamnama, kas iti panang surat ni Pablo, iti kasasaad dagiti nagkauna nga Kristiyano, nagriga mo langanan, umadanin ti panagsubli ti Apo, apay nga nagrigaten dagiti kasasaad, ngumangted ti panang pakired ken panang patibker ni San Pablo ket balakadan na nga santay maupay, itul-tuloy tayo ti agbiag nga napnuan pamati, talged ken taleg iti Apo. Ket iti maikadwa nga paset ti ebanghelyo tayo, palagipan na tayo, annadan niyo ti bagbagiyo, amangan numalmes dagiti pusoyo, iti nalabes sa panagbusog ken panagbartek kadagiti pakasikuran ti biag. Adday tamanen iti daytoy umuna nga aldaw ti kalendaryo ti pamati, ramrambak ti pamati tayo, mapalagipan tayo manen nga mga barwanan agbalbaliw, chikan tayo manan amangan no, nalmes ti puso tayo, nabartek, nabsug, unay kadagiti pakasikuran, ti biag tayo dayta. Laglagipan tayo nga, pinarswana tayo ti Diyos, inispal na tayo ti Diyos, plano na nga agbiag tayo ngagnanayon iti sidong na, kitaan tayo nga rod nga nagiti pakakumikuman tayo dito daga, may turong iti pakaydaydayawan na, may turong iti panagayat ken kuana, tanumalmes tayo lang kadagiti bugot nga pakasikuran, kwarta, ganansya, adal, trabaho, panagbaanang, panagnamay, panangnumar iti biag. Naulaw tigasa tayo, malipatan tayo, maiyawan tayo, nalmes, napukaw tayo, pagarupan tayo ngagbibiyag tayo latan dito'y daga, para laeng iti bukod tayo nga pakasaknan, plano na nga makipagbiag tayo iti sidong na.
So nga, sungbatan tayo, dagiti aramid iti dati nga Paskwa, ure lang dagiti simbolo di balbalay tayo, ipasimudaag na, ininot, pasangbahin tayo ti Apo, magkikapya tayo ti pada nga tao, agiburay tayo, uray no kuna tayo nga awan, ti di awan, agiburay tayo, pampanunutan tayo, timbagkan sa at ti pada nga tao, dagiti adda kada tayo, intalag ti Apo, tapno aramatan tayo, para iti pada tayo nga tao. Awis ti panangabarwanan, awis ti panagpenitensya, panangisagana iti puso tayo nga sumangbayan ti Apo. Dayta ti saludsod, nakasagana ak nga ta, nga sumangbayan ti Apo. Tinaldawaldaw nga umay ket ikalbit ti Apo ti kaddana, mabigbig ko nga ta ti kadda ti Apo. Wano impaknik iti panagbiag ko, kasang wakto intuno. Saan? Sangwen tayo nga kanayon, itan, iti agdama, santay nga itantan, santay nga itungtungkwa. Dawatan tayo ti grasya, ti naimbag nga panagsagana, tapno ti Christmas ket talagamet, pinasangbay tayo ti panagbiag tayo, dito nga Diyos tayo, nga mga ayat kada tayo, ket gabot ta pinasangbay tayo, epekto na addamet, kababalin kan galad tayo, nga mang pasangbay, iti pala tayo nga tao. Mamatiak iti Diyos Ama, aman na kabalin, amin. Anamarswa iti langit kan daga. Mamatiak met kan Jesu-Kristo, abugbugtong anak na kan Apo tayo. At imaw teramit ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tay ket na itanem. Imulog tayan, ligit. Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsik met ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, kadanan tumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Ti panilaw ti sibibiyag asaw ti Dios, itag aytay as ipapakumbaba iti Dios nga Ama tayo, dagiti kang runa nakasapulan ti lubong. Tunggal panggap ko na tayo, Apo denggem tigimong dagiti tattaom. Para iti sapasap nga iglesia, tapnukan kanayon kuma ang mapapigsa ti puso dagiti mangidadaulo, ket naan anay ken mataginayon kuma ti kinasantuda. Iti kasta, makita dagiti tattao at isimbaan, ket napaypayso a sakramento ti pannakaisalakan. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem dagiti tattao. Tapno kanayon kuma asilulukat ti mata dagiti mangitortoray kada tayo iti gobyerno. Ket makita dati kasapulan ti kaadwan, ken mabaliwan dagiti saan nga umno nga aramid. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaom. Tapno agkamang kuma ti amin a tao ken Kristo, babaen ti napaypayso a panamati ken kuana, nga isumet ten ti mangiturong ti panangbalbaliw ti panagbiag, kang runaan na unay, iti daytoy a tiyempo ti panagsagsagana. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaom. Tapno kanayon kuma anabuslon ti puso dagiti amin a mamati nga agayat, ket agbiag da babaen dagiti na Kristyanuan agalad, kas iti panangibiyag dagiti nagkauna a Kristiyano ti pammati da. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattaom. Para kada tayo amin nga adda ditoy ita, tapno kanayon kuma asisasagana tayo ang mga klon ken Apo Jesus, inton umay na ipaay ititidjaya na a panangisalakan, inton maudi nga aldaw. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem tigimong dagiti tattao. Managayat unay nga Ama, itinapalaos sa panagayat mo, hintad mo ti panangisalakan kadagiti amin na tao. Iniyag mo tinadag ka panagbiag, oray pa iti agdama at tiyempo. Adupay laang ti pakasikuran mi ti panagbiag mi Apo. Ikamang mi amin idaken ka,
gapumetlaan ken Kristo nga Apo mi. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo. Makaayayo iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Awatem kadi Apo dagitoy daton ngay ruknoy mi itaken ka. Hinalami ida kadagiti imparabur mumet laeng kada kami. Katiruknoy mi idaken ka. Ipay mo kadi tati panagserbi mi ken ka diti abiyag, agbanag apakagunodan mi tegnanan apan nakaisalakan. Dawati mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbang. Anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso, agyaman kam ken kaapo, na santuan nga Ama, man nakabalin amin, ketagnanan na Diyos, gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu ididamo na ti imay, inkawas na tilasag mi anak urapay, sinungput na ngayon tungpal, day di inggakat mo, kadagiti tiyempo akadaanan. Tapno inton pidwanan ti umay, ket mapakuyugan iti dayag akaraniagan. Isunton, ti panangawat mi asilalatak, iti sagot na kinagasat, nga inkarina ket namnamaen mi asiriridam. Magidanggay kam kadagiti anghel ken arkanghel, kadagiti trono ken dominasyon ken amin abunggoy ti langit. Ikantami ti panakaydaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti apas. Ti langit ken dagat, napno da iti pakay-daydayawan. Husana ti kangatwa, madaydaya ti umay tinaga ti Apo. Husana
ti kangatwan. Punoon ay Apo, abig ka a kinasanto, si katigubayan ti amin na kinasanto. Dawat mi nga ipay mo ta Espiritom, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi ay Jesu Kristo. Isuy di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, taday iti bagik iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastama takalpasan day di pa ng rabiida nang ala iti kalis, nagyaman manen ken ka sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, taday iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanain atulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo ken iti aduat at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniyak. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ken iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo, agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapot, iti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga dad iti saklang mokat, agserbi kami kan ka. Dawatan mi Apo tadakam amakiranod, iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi po maapo ti Iglesyam iti sangalubungan, parirayam tayet na anadyusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin na papadi. Laglagi po amin na pimusayan awatem ida iti sidong mo apakitaan daken ka. Ipay mo mata kaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kad makiranod kami kanenggasatan na Birhen Maria nga ti Diyos, kanagasat ngose nga esposo na, kaya itinagasat nga apostol kan sa santo na kapudnoan nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmut karakwada, ang mangitantanok kan mangidaydayo ken ka, gapu ken Jesu Kristo anak mo. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, tamin adayaw ken gloria, iti agnanayon ngawan tinggana. Kas may sa a familia, awagan tayo ti Diyos kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa tilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, diti dagaakas sa tilangit. Idem kadakam tel daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanam dagiti utang mi akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, tinakambaybayan nga manugod iti sulisog, salaka na kamkat iti dakas. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan, itdem si ayat tagapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim mailisikam kuma iti basol, kat may kanawakam iti amin ariribok. Kabayatan garurayan mi, tinamnamaan mi a kinagasat, tiyain ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapo kaniyak, titad ko kada kayo. Sana iti basol mi ti kitam, no iti pamati ti Iglesyam. Kirikas mayanurot iti pagayatam, ipaimo si aasi ti kapyakan panagkaykaysa. Sikang agbiag kanagari, tagnan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo, kan kanain ko mga kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya, iti maysa kada kayo. Kapya.
Kordero ti Dios sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan. Kordero ti Dios sa mangikat, basbasol ti itdam kadakam ti gabiya. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, ang mangikat karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakaniya. Mirimay sa lasaw, mapaimbag ton ti karo.
Agparintumang tayo para iti kararag, iti nagkatlo apanggap. O Diyos nga amami, himbaw mo ti anak mo di ti lubong, tapno ipakdar natin ang bagadamag ti panakaisalakan ti amin na tao. Ti maod iti sidong ti maysa a pamilya, ti panarabay kan panangayuan ni Jose a panakaamana. Di magkala makayayo iti imatang mo kan iti imatang ti tao. Manangasi nga ama, dawatan mi ti isumatla a panangisalakan nga impakdaar ni Apo Jesus. Kan tinaamaan na panang salaknib ni San Jose. Tapno iti dati alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakas kan panagsagaba. Nang nangruna iti nagraira a pandemya ti COVID-19, may kanawa kumada iti tattaom iti dati a virus. Umimbag dagiti masaksakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar, kan iti panakaidasig. Kat babaan ti mayataday a panangaramat mi iti bakuna nga impay mo babaan ti grasyam, agsardengan a mamin pinsan, daytoy a pandemya. Punuan na kam kadi iti parabor mo, tapno kay kaysa kami kuma iti pamati akas anak mo. Kat babaan ti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose, ipateg kanayatan mi ti tunggal maysa. May parangarang mi kuma iti sangalubungan, ti ayat anangayabam kada kami, babaan ti na Kristiyano na pamati, nga inawat mi manipod kadagiti misyonero, kanim parabor mo kada kami, tapno iburay mi, iti kasta agpaay amin ken ka. Dawati mi deto'y tinagan ni Jesucristo, nga Apo mi. Amen. Mangibaon ka, Apo, iti nasisingpat ng sarili. Kumararag tayo. Apo ornosam, ada kami amadamangag daldalyasat iti baet dagiti aglabas sa banbanag dito'y daga, ay ayatan min dagiti nailangitan, kadi patagmi dagiti banbanag adin tumapukaw. Agbanag kadi apagimbagan mi, ti masansan na panakiranod mi kadagiti a misteryo. Dawati mi dito'y gapo kan Kristo nga anak mo kan Apo mi. Agtugaw tayo, ti arsobispado, bibilin nati panangaramid tayo, ti special collection, magpaay ti Immaculate Conception Major School of Theology. Dahito ti Major Seminary tayo, maudi nga paset, digiti agsansanay, ag matubtubay, agbalin nga padi. Ti tulong nga agpaay kadakwada, kat mapalagipan tayo pa nga agdwa, gasutan atawan, into 1822, dahito nga Major Seminary, nga agserserbi iti iglesia tayo. Ipay tayo mat tinabuslon nga ayat, nga tulong tayo kadakwada. Dagiti ramrambak tayo, kadagiti sumaganad ngal aldaw, kat mangrugi into no bigat, 29 ti Nobyembre, aging gana ti may kapito ti Disyembre, siyam ngal daw nga panagkararag kan panagsanay, panagseminar. Tapno daytoy nga fiesta, agbalin man nga okasyon nga dumurduras kuma dagiti sisa tayo. Dagiti katulungan ang mangumunyon ti makinbatang ti muna nga maldaw, may saad dagiti agsansanay, agpabaro dagiti sigod. Alauna dayta nga panangrugi iti seminar, alas 3:30 ti panagkararag, alas 4 na Santuan a misa. Dagiti aming nga manarwidwid ti sisa tayo, 360 nga sisa. Iti may kadwangal daw. Dahiti mat nga agsapata ken ikumit dagiti manarwidwid ti uneg ti makatawan ikagumaan da ti agserbi kadagiti sisada dagiti sanaw may makimkimiting ken san namasango nabatad agigkat da agpasuka da tapno saan nga mabugsot ken matay dagiti sisa tayo. Familia ken biag ti may katlong aldaw dagiti trabador ti prekana dagiti mangsango kadagiti na dumaduma nga pakasaknan ti biag ti familia ti may katlong aldaw. 2 ti Disyembre, 1 ti Disyembre, day tamat lang aldaw, sumangbay ni Father Eril, da jay kabarbaro nga apopadi nga kadwa tayo ditoy.
Social action, iti 3 de Disyembre, may katlo, may kalimang aldaw. Katikista ken lektor, ti may kapat nga aldaw. Agtutubo ken nights ken lilies of the altar, iti Sabado, may kanam nga aldaw. Ti Domingo, libot ana indaklan, dagiti aming nga imahen, ti Birhen Maria nga patron ti aming nga barangay, ken adda pay live presentation dagiti agtutubo. Ti 6 de Disyembre, may ka-8 aldaw ti liturhiya ken ti musika paset na dagiti agmi-meeting ti dayta. Ti mauding aldaw ti panakasangal ti Men of Saint Joseph. Amin nga lalaki 18 aging gana iti agpangato balinda amin nga Men of Saint Joseph tumulad ti pagpatulad ni San Jose agdebosyon ken ni San Jose iti panagserbi iti kagimungan iti panagayat iti Dios iti susurot iti iglesia na dayta iti 8 ti Disyembre nga maisaad to dagitoy ken agkari dagitoy amin nga Men of Saint Joseph panaggibos tumeten ti tawen ni San Jose ngem dijay San Jose intono December 8 mapantay metlaken dijay para iti Archdiocesan culmination ti piyesta ni Apo ti tawen ni Apo San Jose. Dagiti mismisa tayo ito no fiesta, alas 6 dagsapa, alas 10 yung misa kung celebrada, alas 6 iti malam. Kagumaan tayo iti makipaset, kadagitoy na duma-duma nga ramrambak ti pamati tayo iti fiesta ni Apo Santa Maria Immaculada Concepcion. Iladawatan tayo ni Virginia Literal nga taga Sidawan, Pimusay, ni Ronnie Adviento nga taga Pantar, ni Naro Ornacion nga taga Poblacion Este, ken ni Rodolfo Abilionat nga taga Lalong. Makipagrik na tayo iti pampamilyada, idadawatan tayo dagitoy minminatayda. Ti Apo adda kuma kada kayo, ti pamindisyon ti manakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Naidatonen ti misain kayo sa ganaan niyo ti idadateng ti Apo. Nalpasen ti misa, agawit tay asikakapya, amin tayo ket naibaon, amang te dayat ken tulong, ikuyog tay ni Kristo, iti sadino man adiso, aramid ken sao ket idaton tayo, papagdayaw iti Apo, nalpasen Kararaken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag ka na santipunay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbag itinadisan asak langan. Pet dawatik ken ka si pakasnik iti kaunggan ti karaga. Ngay maldit mo tinakin ko, tinabiyag ka panakarit na, iti pamati, iti nanama, kanidaya. Ket ikam ti pusok, iti napaypayso pa nagbabawi, kadali ti basbasan ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko, adyak to sulsulotan ng ida. Ket siyak iti nasnek, kapanagan unay, ken nasayan kapanagladladingit, ikararo. Pampanunutek, iti pusok, ket umatek-tekak, iti pakinakem ko, dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinaon ni Propeta David, may papanken ka. Unimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksakak,
binilang dadagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sikatag na nayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggal ranbakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasututuin ti parabor, agian kami apo iti binim. Misyon, nagtukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, napod na ketutugil kami, at tuy kamaksagan kami, o Apo. Kami tinatuma adiso, itanon mi ti saom ken panagservi. Ni Maria, ni Maradog nagsapni, agsaknap tigil ayat ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, iwag maging isagot ni, napod magkatuloy kami, at huwag kang sasaganang kami, o Apo. Amin nasagot, inukulit ito't naglubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Pag-ibay po na siya'y ang mamati tinuto, palagayat ni tipanatao. Masutuit parabor, agyama
Pagyaman kami Apo itibinin. Misyon, kahit mo puso. Tibagbagi mi sagot ni naputukin kami ato'y kamasala namin. O Apo, ato'y ka nakasagana kami.